Dumteng manen iti mayon, mangrugi manen iti eleksyon. Agparang manen ti kandidaton, mapan manen di tabalayon. Dumawat kan iti tulong, nga isu ti butos tayon. Ngem nakatugaw dan ti posisyon, haanda kanton nga am-am-mo. Addag sa patangan no mga bakak, parchekto day tinalukmeg abakak. Ngem no isunti nangabak, awan met pulos uray mukat. Addag ibagali na kental na, ngem isuna met ti mangiyon una. Ti gulo ti barangay na, ay naay aglalaban da. Iso nga da tayo abotante, pilyen tayo anasudi. Tapno di tay agbabawi, into numaud-udi. Dumteng manen ti mayon, mangrugi manen iti eleksyon. Agparang manen ti kandidaton, mapan manen di tabalayon. Dumawat kan iti tulong, nga isu ti butos tayon. Ngem no nakatugaw dan iti posisyon, haanda kanto nga am-ammo. Addag sa patangan no mga bakak, parchekto day tinalukmeg abakak. Ngem no isunti nangabak, awan met pulos uray mukat. Adda agibagali na kental na, ngem isuna met ti mangiyon una. Ti gulo ti barangay na, ay naay ket aglalaban da. Isu nga tayo abotante, pilyen tayo anasudi. Tapno di tay agbabawi, into numaud-udi. Isu nga tayo abotante, pilyen tayo jay nasudi. Tapno di tayo agbabawi, into numaud-udi. No magustuhan dagiti kantak, ang kalagkat katawa mo't follow ka mo't ate FB page ko, kaya nag-subscribe ka di YouTube ko, yaman.